E Devleskoro mir tumencar, phralalen, phenjalen. Ko akava video mangava te kera lafi taro jekh but važno Devleskoro sluga taro Purano Zavet, o Isus Navin. Ov sine e Mojseskoro pomoćniko, ama palo e Mojseskoro meribe o Isus Navin lela te vodinel e izraelsko narodo dži ki vetena zemlja. Dobro, na deka ov korkori lela te vodinel len, nego o Devel postavingja le ki adaja pozicija. Dikhaja deka sine le bari vera, hem ov sine but šukar vodači, hem amen šaj but bukja te sikljova olestar. Mora prvo te vakerav nešto baši o anav leskoro. Hari mešime tane o bukja, neli, isi amen Isus Navin, ama isto agjaar isi amen o Isus, amaro Spasiteli, hem džanaja deka nane ista. Ama ki evrejsko čhib isi len solduj o isto anav, so značinela Gospodari spasinela, ili Gospodari tano spasenie. E akana koga prevedinea akava evrejsko anav ko starogrški, isi tut Iesus. Adaleske ki makedonsko čhib vakerena Isus. A posle akale manušeske dodajnge o anav Navin, te razlikujnel pe taro amaro Spasiteli. Navin vakerela amenge kaskoro čhavo sine. Ko Kurani upotrebinena o arapska anava, neli, amaro Spasiteli vikinela pe Isa, dži kote o Isus Navin vikinela pe Juša bin Nun. Juša ko Kurani. Dobro, važno, nane isto. Te džana deka nane isto, neli? Najviše čitinaja baši o Isus Navin ko leskoro lil, so isto vikinela pe Isus Navin, ko Purano Zavet. Ama ako iranaja amen hari palal, o Isus Navin spomninela pe poangle, prvo puti čitinaja nešto baši leske ko Izlez, ili Dujto Mojseeva, 17-to glava. Ote dikhaja deka o Amalikcija napadinena sine Izraelcon ki pustina, hem o Isus Navin vodinela i borba protiv lende, hem o Devel dela len pobeda e Izraelconge. But i važno te dikha but pazlivo so ulo akate ki akaja slučka. Pišinela deka dži kote o Mojsej ikerela sine pe vasta upre, o Izraelcija pobedinela sine. Ama koga mukla len tele, o Amalikcija počminge te pobedinen. Preku adava o Devel mangela te sikavel amenge deka samo ov dela pobeda, deka o Izraelcija trebela te ovel len doverba leste, na deka ola sa džanena ili ola tane but šukar vojnikija. Znači, oja, o Isus Navin sine but šukar vojniko, ama akate dikhaja deka but rano ko leskoro životo, koga panda sine terno, ov siklilo te verujnel ko Devel, te šunel e Devle, hem te čhivel po nadež samo ko Devel. E akana posle isi jekh but važno slučka taro Isus Navin ko Brojevi, ko lil Brojevi, ili Broja, ili Štarto Mojseeva, vakeraja le. Akate o Izraelcija veke iklile taro Egipet, ama panda ki pustina tane. Džana nakaj i veteno phuv, o Izrael, ili ko adava vreme Hanan vikinela le sine, Hananska zemlja, hem trebela ine te khuven ki adaja phuv. Neli, o Devel vetingja lenge poangle deka ov ka del len i phuv, deka ov ka pomožinel lenge te šaj te pobedinen e narodo so živinena sine ote, so kerena ine but bilačhe bukja angla ko Devel. Hem akate ko Brojevi, Broja, pišinela deka ačhile ki granica ki adaja phuv, hem o Devel vakergja e Mojseske te bičhalel 12 špionja te dikhen i phuv, angleder te khuven. Ov kergja adava, hem jekh taro akala špionja sine o Isus Navin. Ola gele hem irange pe ko Mojsej, hem o špionja vakerge i phuv but i šukar, ama našti te khuva te pobedina, soske o narodo but i jako, o diza but i cvrsta, šukar zaštitime, phenge, agjaar phenge, neli, nane šansa te pobedina len, phenge. Znači, na sine len vera ko Devel. Samo duj, o Isus Navin hem o Halev, vakerge: Amen trebela te khuva, soske o Devel ka pomožinel amen. Ov dengja po lafi, hem džanaja deka ov i verno, phenge. Ama, za žal, o Izraelcija na šunge e Isuse Navin hem e Haleve, hem odbinge te khuven. O Devel but holjangja lenge, hem phengja lenge: Dobro, tumen ka phiren 40 berš ki pustina, ka meren ki pustina, hem tumare čhave ka khuven ki vetena phuv. Samo o Isus Navin hem o Halev ka khuven, phengja, soske ola poverujnge man. Znači, e Isuse Navin sine le but jako vera ko Devel. Hem posle, koga mulo o Mojsej, o Devel biringja e Isuse Navin te ovel Izraeleskoro vodači. Koga mulo sa adava purano pokolenie, te šaj te vodinel len ki vetena phuv. Ki posledno glava ko Vtorozakonie, ili Pandžto Mojsejeva, kaj so pišinela baši e Mojseskoro meribe, vakerela agjaar baši o Isus Navin. But šužo stiho akava. 34-to glava, 9-to stiho. Gadžikane ka čitina. А Исус, синот Навинов, беше исполнет со дух на мудрост, зашто Мојсеј ги имаше положено своите раце на него. Израелците го слушаа него и правеа како што Господ му нареди на Мојсеј. Znači, phralalen, phenjalen, o Isus Navin sine pherdo e duhoja taro mudrost, soske o Mojsej čhigja pe vasta upri leste. Hem o Izraelce šunge le isto sar so šunena ine e Mojse. Dobro, palo odova čitina ko lil Isus Navin, ki prva glava, deka o Devel počmingja te kerel lafi leske, bašo Isus Navin, deka ov trebela te vodinel e narodo, hem najvažno, te na daral. O Devel ki akaja glava vakerela leske nekobor puti deka na trebela te daral. Znači, izgleda šaj darala ine hari. Adaleske o Devel doborom mangla te ohrabrinel le. Isi jekh but poznato stiho akate, ki akaja glava, so amen trebela sarine te džana, prvo glava, 9-to stiho. Нели ти заповедав: биди силен и биди храбар. Не бој се и не плаши се, зашто каде и да тргнеш, со тебе е Господ, твојот Бог. Znači, ov silno hem ov hrabro, phengja, ma dara, soske kaj hem da te dža, o Devel i tuja. But šužo stiho amenge da akava. Dobro, isi panda jekh but poznato hem amenge but važno stiho ki akaja glava. O Devel phengja leske agjaar ko 8-to stiho. Книжниот свиток на законот нека биде на твојата уста. Размислувај за него дење и ноќе, за да пазиш верно се што е напишано во него. Само тогаш ќе бидеш среќен и ќе успееш во потфатите. Znači, akava zakoni so dava tut, phengja o Devel, neli, e Devleskoro lafi, neka ovel stalno ko to muj, ki ti čhib. Razmislin baši leskoro lafi, dive hem i rat, za da te kere sa so isi andre pišimo. Samo togaš ka ove srekno hem ka uspejne ko sa adava so kerea. Znači, akate ko početok, o Isus Navin džangja kozom i važno e Devleskoro lafi. Akava važinela amenge da, phralalen, phenjalen. Dali tumen čitinena ili šunena e Devleskoro lafi redovno, sekovo dive? Našti te kere le ako na džane le, neli? Akava i amaro maro, Našti te živina, našti te uspejna ko ništo angla ko Devel, ako na siem često ko Devleskoro lafi. Hem na samo te čitina, nego te razmislina, so značinela, so mangela o Devel me te kera. Hem te roda e Devlestar, ov te sikavel amen. Pa posle amen šaj te vakera nekaske javereske. Dobro, so kergja palo akava o Isus Navin? I prvo dis ki vetena phuv so trebela ine te osvojinen, sine o Erihon. O Isus Navin bičhagja duje špionen te dikhen so isi so nane, khuvge ko Erihon, ama o caro ote doznangja, hem mangla te astarel len. Ama sine jekh bludnica, Raav, koj živinela ine ko Erihon, koj darala ine taro o Izraelcija, hem taro o čačutno Devel, hem oj garagja e špionen, pomožingja len. Posle ola irange pe ko Isus Navin, vakerge so ulo, deka o narodo but darana baši romni so pomožingja len. Togaš počminge o Isus Navin hem o Izraelcija te aven paše ko Erihon. O Devel kergja baro čudo, te šaj te nakhen i reka Jordan. Kergja o pani te ačhol, te šaj ola te nakhen ko šuko. Slično ko adava so kergja e Mojseske ko Lolo more. Dobro, posle, so ulo koga resle dži ko Erihon? Šaj veke džanena i istorija akate, o Devel vakergja Isuseske Navin točno ola so trebela te keren. Nakratko, sa o izraelska vojnikja trebela ine te džan okolu i dis ko krugo, neli, te obikolinen i dis šov dive po jekh puti. Pa ko eftato dive trebela efta puti te keren adava, pa o Izraelcija trebela ine te bašalen ko trube, pa te vikinen, pa o Devel kergja o baro zido so zaštitinela ine i dis te perel. Hem o Izraelcija but lesno khuvge hem osvojinge i dis. Dobro, isi panda but bukja so šaj te sikljova taro leskoro životo, neli, taro Isus Navin. Adaleske sastipe taro Devel ka kera dujto delo, panda poviše te kera lafi lestar. Ama akanaske so siklilem taro akava e Devleskoro sluga? Prvo, sine le jako vera ko Devel. Samo ov hem o Halev, maškar o 12 špionja, dengja šukar izveštaj tari vetena phuv, neli? Deka but i šukar, hem deka o Devel sigurno ka del len i phuv, sar so vetingja. Isto amen, koga džanaja deka o Devel nešto vetingja amenge ki Biblija, šaj celo srcea te ovel amen doverba leste. Iako ponekogaš amare jakha vakerena amenge nešto javer, šaj situacija nane šukar, ili sa dikhjola sar te phene bizo nadež, šaj te ovel amen sepak nadež, doverba ko Devel. Dujto so siklilem. O Devel ohrabringja le hem dengja le uspeh, iako šaj sine le dar. Neli, na pišinela deka darala ine, ama o Devel nekobor puti phengja leske ma dara. Ov hrabro, soske džangja deka isi le bari zadača angli leste, hem deka ov sar manuš šaj te daral. Isto amenge, koga siem ko tesno, o Devel vakerela amenge, koj siem leskere čhave: Ma dara, me sium to dad, me džanava so kerava, man isi ma plani, me sium to pomoćniko, to zaštitniko. E akana trito so siklilem. O Isus Navin šungja e Devle ko sa. Neli, o Devel dengja le but detalno upatstvo so te kerel, za da te osvojinel i dis Erihon. Hem na ine but logično, ako dikhaja čovečki, neli, manušikano. Obikolin i dis efta puti, pa te bašave o trube. Hem so, neli, ka asan amenge. Ama ov šungja e Devle ko sa, sa pazlivo kergja, hem o Devel dengja i pobeda. Isto amen, koga džanaja so zapovedinela amenge o Devel te kera, trebela adava te kera, te šuna le, hem te verujna deka ov ka blagoslovinel amen, ako šunaja. E akana o štarto, so siklilem. O Devel dengja le e Isuseske Navin jekh tajna baši uspeh ko životo. Te ove stalno ko Devleskoro lafi. Te čitine, te šune, te razmisline, te vakere hem tuke hem javerenge. Te rode taro Devel mudrost baši adava. Soske nane sekogaš sa jasno, neli? Ama džanaja deka sa e vredno, sa e skapoceno, sa e potrebno, sa e taro Devel tano. Dobro, phralalen, phenjalen, adava i, sastipe, javer puti ka prodolžina te kera lafi tari Biblija, baši e Devleskoro sluga o Isus Navin. O Devel neka blagoslovinel tumen. Amin.